Finally, actress Ini Edo tie the knot as she finally say goodbye to the street. Wow! Anyway, I just want to say congratulations to this beautiful diva. Alright guys, thank you once again for tuning in. And in case you just come across this channel for the first time, this na Fun and Gist TV. So my correct people, I greet una according to una time. So without wasting much of una time, once and foremost, I want to say congratulations to beautiful diva Ini Edo as she said goodbye to the street. And again, she make us to understand and joyfully show the face of the father of the daughter wey e get. As we all know, say the story behind that daughter wey e get, dem talk say na im do surrogacy. And again, the actress dey make us to understand say there is nothing bad if she do surrogacy, and she make us to understand say there is nothing between that is different between a woman who born in a normal way and a woman wey be say e do surrogacy, say all na pikin. After all, na the flesh of her flesh. Undermining say no be she carry the belle, at least na from her body dem remove am. And she also make us to understand say she dey very proud of wetin she do, say she no get one time regret, no matter wetin people talk. So my correct people, make we put that one aside. We know say this life, oh, you do am well, people go talk. You no do am well, people go talk. But right now, make we say congratulations to this beautiful Nollywood award-winning beautiful lady, because she don do a lot of good thing for herself, and also she be one of the best inside the Nollywood industry, as we all know. So the koko of this gist today be say she don say, "Yes, I do," and also she talk say life begin at 40. As we all know say this beautiful lady, she clock 40 years some weeks ago, which she celebrate, everybody see. And shortly after that, she so proud and also joyfully to show the man wey dey inside im life, I mean the father of the child wey people dey call surrogacy or whatever dem dey call am. According to her, say yes, say watch out for this dude. And according to her, she say her life just start with 40 years. Say she's so blessed and she's happy. And again, right now, people dey talk say she go do backyard again. Una know say she get backyard before, she go do join her. My people, one thing be say people go always see matter talk, but one thing be say do wetin please you, and also anything wey you know say dey make you dey happy, na you go do. Because if you wan follow internet in-law, my people, somebody go miss road o. But just do wetin make you happy, that is all. All right, now, according to the beautiful Nollywood actress, im talk say yes, say im give God the glory, and also today na one of the wonderful day for am. Im clock 40, and after all, a man still come for her for marriage. What a blessing. Guys, na this one dem dey call double blessing, double anointing, you know. In fact, she deserve it, because this lady, she don also go through a lot. One time wey be say she go into marriage before, as we all know, for some years back, wey be say at the end of the day, the marriage no last. According to the rumor then, dem talk say she get a lot of miscarriage, and this na some of the reason, according to her, wey make her stay on her lane. A lot of people talk say she no wan marry, she no wan born, why she go go do her pikin through zogorage or whatever. My people, anybody wey wear shoe, na im know where the shoe dey pain am. Na she dey inside that position, she know wetin she want. After all, Ini Edo is no longer a baby. Pikin of 40 years no be moi moi o. 40 years no be moi moi. And according to her, be say, yes, this is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad. Na so she take write am. As we all know, my correct people, a lot of people wey be say dem go into marriage, many people today don kpai, many people don run out of the marriage. So it's not how long it takes someone to marry, but the most thing wey dey important, my people, na make you get joy after you don marry. People dey talk say now she don reach 40 years, why come be say na now she dey marry, she don too mature, blah blah blah. My people, the ways of God are not the ways of men, because na only God dey fit say it is over. Because a lot of people, dem go just see you, dem go read you, dem go tell you your life history, and dem go tell you say it's all over for you. Meanwhile, dem no be God. Right now, a lot of matter dey go on again on this very lady, and this na the reason why she proudly show the face and also tie this knot so that at least make people rest for her matter. Anyway, once again, I just wan say congratulations to her, and I pray, my prayer and wishes for her be say, as she go into this marriage so, I pray make this marriage be everlasting and make e bring joy, more money, good head to her, because actress Ini Edo deserve it, because this na the kind of people wey be say they don make name inside the Nollywood industry, and also this very lady, she don do well for herself. She be multi-award winning person, and also she get a lot of investment. So there is time in someone's life where you go say, yes, say, let me do my thing this way. So that's why she talk say life begin at 40, just the way people dey talk and say, yes, say life begin at 40. All right, guys, in addition to wetin she talk, she also make us to understand say you are not in my shoes, so don't judge me. And wetin she talk so, my people, na true, because this life, everybody dey go through different thing. Whether you be celebrity, you be normal person, na all of us, everybody get different problems. So e no mean say dem be celebrity, say dem no get their own problem. Problem full everywhere, yakata, you know. And again, my correct people, this no be the time wey be say people go dey talk this or that. The only thing now be say, now wey be say she don decide to say she wan I do, she wan do I do, make we just support her with prayer, and also make we pray for her, say make the marriage, make e bring joy, and also make the marriage make her feel good. Na the only thing we dey talk, because my people, this life wey we dey so, we just carry marriage, marriage, marriage. No be the time matter. A lot of people go say because say she don reach 40 years, na now she dey marry. No, na only we women, woman being dey always dey calculate because of our age, say, oh, time don go. But in the presence of God, my people, time no dey go. Anytime wey you take find Mr. Right, wey be say God take tell you say, yes, this na your time. The most important thing be say when you get joy, you get happiness, and every other blessing wey add into marriage, e come inside that marriage, you are good to go, no need to complain. Because some people, they don marry at the age of 25, 30. At the end of the day, some dey now, they still dey even dey look for the fruit of the womb. So e no really matter. Everybody light or everybody luck na different, because God create us different way. E no matter say because say people dey go into marriage, you wan take that one rush into marriage. E no matter at all, at all. Everybody get im own time. And most people wey be say dem dey also dey rush into marriage because say my friend don marry, dem dey always dey end up in a way wey be say e no dey please them at all. Anyway, all right, so my correct, correct people, before I go, I just wan say congratulations to her. She have done well for herself. 40 years no be moi moi. At the same time, getting married. So na all in a one, na im God do for her so. Thank you once again.